Gem gyntaf tymor heddiw hew. Bydd y goliath y 2 gol i ddim yn erbyn Haverfordwest. Sylwadau chdi mewn gem? Wel, da ni heb di ildio gol, dyna peth pwysig. Da ni ildio gormod o goliau blwyddyn diwetha, ac fel dwi'n dweud, efo'r chwaraewyr sydd gen ni, da ni'n mynd i creu cyfleon, so andros hapus, neis i gael y win cynta, yn wedig efo'r gemau yn dod i fyny nesaf. Ia, oedd hi'n gem agos o'r nodwyd oedd, reit an y diwrnod oedd? Oedd na ddim byd lot yna fo, oedd mynd i wneud cangymeriad gan rhywun neu rhywbeth special, ond dwi'n meddwl ni cadw'r bel dim bach well na nhw, ac wedi pwysio bob tro, bron iawn, ond fel ti'n dweud, ni ddim yn edrych fel ni'n mynd i ildio gol. Mae Cwbs yn gwneud un o'r saves dda, ond dros oedd ni'n heiddi ennill, dwi'n meddwl. Ia, gair bach am Jacob, mae'n gwneud y ddau wneud ydi? Ond ni, mae wedi cael 5 blwyddyn yn Lerpwl, ti'n mynd cael 5 blwyddyn yn Wrexham yn Lerpwl os ti ddim yn golgeidwad iawn. So, na ar ei wneud save dda pan oedd nhw wedi cael dipyn bach mwy o pwysau na ni. Ac y stori yma siŵr mwyaf o'r diwrnod oedd Danny Gosies yn sgorio da. Ie, mae wedi cael y cans yma, gen i ddeud y gair, cos mae wedi gwella yna fo. A rwan mae wedi dod catre hefyd i sgorio i gol. Os o'n neis i Danny i wneud o i balaidd efo o, ond i dod catre i wneud o. Mae hwnna wedi bod bach yn special, so da iawn fod e. A na ti'n meddwl bod y ffaith bod wedi cael y ddau free kick yn agos i gilydd fel wedi helpu? Dwi'n meddwl ar ei lini dy ddau gweld y handball yn efo. Rhaid ni rhoi clod iddo o hefyd. Cos mae rhai ar officials ddim yn gweld pethau fel yna, ac mae nhw'n ddim yn rhoi o. A ti'n weld, mae wedi rhoi o, a wneud bob beth yn iawn, a wedyn Danny di sgorio, so na, rhaid ni roi dipyn bach y clod iddyn nhw. Ac rai o gol wedyn, Cai gweithio'n galad ofnadwy do? Yn ei di edrych di blin o'n diwedd, ond ti'n meddwl i fi, gwion bach yn dod ar, helpu Bill yn ôl i fewn, way to pass, ffantastig, a wedyn Cai, oedd y finish yn briliant. Ti'n meddwl, mae Cai yn medru sgorio, gwybod mae di o'n neud wna wedi gweithio ar ei ffitrwydd, ond ie, mae di wneud yn dda heddiw, a di wneud platform dda yn ei chwarae, da iawn o. A wrth sôn am gwion, jyst gair bach am y batch ifanc yma sy'n dod trwad. Mae gen ti ddipyn o ffydd o beth dwi wedi gweld? Do, mae'n ei ddau yn barod i bod efo'r tîm cyntaf, rwan, yn 16 oed yn barod. A wedyn mynd un o ddau eraill ddim yn bell o'n ni, so mae'n bod ar y fainc heddiw. A fel ti'n dweud, jyst i roi y cyfle ar ei dipyn bach iddyn nhw. A fel ti'n dweud, mae di mynd ar heddiw a di plesio. A wedyn, wrth gwrs, gael y cefnogwyr yn ôl heddiw, a o'na tol reit da yma. Tro gyntaf chdi fel rheolwr Gaernarfon bod o blaen y cofiami de? Ie, dwi'n y stand ar y funud, so mae'n dipyn bach yn wahanol, ond ie, neis i gweld, neis i glwyd nhw, mae'n rhoi dipyn bach mwy ar lift, bydd un o ddau o bechgyn heb di cael o'n y blaen, a mae'n haia, fel ti'n dweud, a ni ddim wneud digon da blwyddyn diwetha catre. Mae'n i colli gemau a pethau fel yna, ac efo'r cofiami tol ti, mae'n jyst yn rhoi 10% mwy i chi, fel ti'n dweud, mae'r chwarae wedi respondio dda iddyn nhw, a clywed yn canu bethau fel yna, dyna beth mae'r gymraid amdan ynddo. A'r tyn lôn Volvo Garage Man of the Match iddiw o Steve Evans, ti'n cytuno? Ond o tad, dwi'n meddwl i Steve Gareth gweithio stretha fi'n cytuno efo hwnna, ond na heddiw ar ymwneud o, dwi'n meddwl i Dion wneud y dda heddiw hefyd, mae ddau boi yn y cefn, ond ie, ti'n meddwl i roi o unrhyw un yn nhw rili, ond i fi y ddau cefn oedd y gorau. A wedyn, yn ola de, so gem gyntaf y tymor, diwrnod gyntaf o'r tymor, camera sgorio yma, mae bot o'n eis gael sgorio yma dydy? Yndi, tad, mae wedi dod yna am rheswm, ni di'r clwb mwyaf yn y gymraeth, mae'n eisiau gweld cefnogwyr yma yn gwneud sŵn. Dwi'n meddwl, dim ond y Bari sy'n falle wedi gwneud dipyn bach o sŵn, ond ysnau neb, jyst oedd un clwb fel ni. A dyna pan maen nhw wedi dod yma, a gobeithio maen nhw wedi mwynhau y gêm de. Na fo, gret. Diolch chi o, da iawn. Diolch yn fawr chi gyd.